MCB. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, Artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa akí, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai, sa kita e lifestyle, sali ku la bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel, ta keda oprimi lei i nan no ta super. Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super, p'esei nos ta bin duru ripará nos ta. Pasobra ta ku informashon so i bèrdat so un nos un dia nos lo yega na solushon, solushon pa Boneiru, solushon pa nos asuntunan ku a bai hopi hopi robes. Ah, okay. Sí, your telephone is locked. That's why you say it's not. Sí. Bon. Awel bon. Nos ta hasi e programa toch, anke ku e e e e video nos tin problema kuné. Sí. Bon, nos ta tardi bek un programa di Nos Berdad. Bon. Si nos ta bek awe tardi ku un programa, sorry pa tur e parti tékniko, nos ta nos ta nos ta bayendo na nos manera pasobra nos tin algu problema tékniko, nos no ta na Boneiru, nos ta hopi leu, nos ta na New York, nos ta nos ta hasié mas bia esta bai bon, pero awe tardi na noshonnan ni awe tardi e no ke bai, e no ke bai manera nos ta bai otro bianan, pero nos ta bai hasi nos best asina mes pa wak ku nos por keda den aire, pa nos pasa awe tardi tòg duna informashonnan ku nos keda duna manera normal, anke nos ta hasi nos best, nos lo hasi nos best pa wak ku nos lo por pasa e ora aki huntu. I tòg yuda otro pa pa wak kon nos por sigui dilanti. Tur nos intishonnan semper tabata de lo mehor pa mihó di Boneiru, pa mihó di tur hende i sin niun interes, sin niun agenda, ni nada. E úniko motibu e úniko motibu. It's gonna stop this. Feliciano het gaat het. Sorry. boycott. Ami tambe un boycott pasobra unico cos cu nos por pensa ta cu tin bia cu ora cu bo haci tur cos mesun cos anto cosnan ta bay tin tin algo ta straño pero anyway nos ta bek nos ta bek den aire y nos ta bisa cu awe nos ta for di New York por ta esey ta parti di e problemanan tecnico pero nos conversacion awe tardi ta bay over di Boneiru. Y dikon nos ta na dikon nos ta na New York, dikon nos ta na Nashonnan Uní, esei ta un kaminda, un un trayektoria ku a start un par di basta aña pasá ora ku ora ku nos Boneiru a kai den situashon na na dies dies dies, nos tur kaminda ku kosnan a kambia. Cambia drasticamente pa Boneiru y nos mester a busca un manera kico mester a haci. Nos ta tuma nos tempo pa busca papia cu lidernan boneriano, tur e lidernan boneriano pa wak kico por haci cu situacion di Boneiru, kico ta pasa cu Boneiru ora cu nos a realisa cu tin un cambio masha grandi mes a yega na nos porta dilanti nos. Na Boneiru y otro islanan tambe, pero Boneiru, nos isla, nos tabata hopi preocupa. Pasobra prome ke esey, un par di aña prome, na 2004 nai, ami a nota den un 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 charla cu ta tin pa e señor Saleh, tabata na Boneiru, a bin Boneiru pa un charla special pa e grupo Plataforma Economico, sep, Sociaal Economisch Platform, lidera pa pa e sector priva. Piar tabata, Eva Piar tabata menciona nomber. So tur e cosnan aki ta historia, anto pa nos no lubida, anto pa nos sa den unda nos tin cu sigui busca nos solucionnan. Anto e charla ey tabata tin, Hallo? Bo ta scucha? Sí, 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 e charla ei tabata e charla determinante pa futuro di Boneiru. Anto, awe hopi di e lidernan, ami ta mira nan cara ainda mi dilanti, tabata den e charla ei. Anto hopinan ta consehero principal mes di hopi di e e e e partidonan cu politiconan cu bo mira cana dianan aki of prome tas cosnan, nan tur ta ei den. Anto e señor Saleh of e charla nan a bisa la ta splica kico ta para di Boneiru, kico ta para di Boneiru na na of con ki direccion Boneiru y Antillas ta bayendo. Anto ami a e cosa het asina duro cu e e kico ta pasa aki anto ami por a soporta e e informacion cu mi a haya na e momento. Mi lanta para anto bisa e kos ku manera ki ta splika no ta kuadra. E segun mi ta asina ki nos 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 por haña mion pa nos islanan pa kibra ku otro tipiko kos ta asina. Mira ki ami ta sa mes kiko tabata e e konsekuensha di mi akshon pasobra ta mi no úniko boneriano siendo si e sali yen yen di lidernan boneriano si e nan ku tei awe. Ku a hasi tur sorti zanzanya, papia tur dia na radio, na televishon, ku tur kaminda, ku a splika tur sorti kos nan ta tei den. Mi kòrda nan kara un pa un. Pasobra ku ta un momento hopi krusial den nos historia. Anto lugá e manera ku a bin splika nos a bin kue nos kabes abou anto. Laga mi bisa asina, nos liderazgo a bai su tras, pasobra p'esei nos ta aki na awe, pasobra ami ami a komprendé kos kompletamente diferente lokual ku nan a komprendé. Pasobra mi bisa no, e kos ku nan ta splika mi no ta kuadra. Awor ora mi a bisa esei, tur hende a bira loko di mi den, pasobra mi bisa kon bin bo ke kontradisí e persona aki? Bo sa ku ta profèser, bo sa ku ta gobernador, bo sa ku ta ku ta. Bo sa ku ta ku ta kiaman hues mayor di Antillas etcetera. Mi di no, ami sa precies ta ken persona ki tabata, so ami no tabata atende riba asuntonan di politica ku tipo di kos ta. Deportista mi no ta. Anto ori nan di no ta Saleh, gobernador Saleh. Mi di awel, pero lokual a bisti no ta kuadra. Anyway, aina historia start. Anto wak kon salea awe, si, awe, te te hinka Kòrsou den me kaminda ku nan a hinka Boneiru. Es la kwek Boneiru kabe bou e dia ei, awe Kòrsou ta den su, nan yuda Kòrsou den un direkshon. Ke mene ku nan a kon nan pa kasualidat, pero tin ku kon kòrda ku nos, anke tin biaha ku nos no ta bini den mesun. Edukashon di mesun direkshon di ta mas sabí ku un hende polítiko pasá a hunga ròl, pero tin bia tin kosnan ku bo por komprondé i tin tene kuenta kuné. Anto esei e punto tabata di ku nos tabata adelantá riba henter e e e e desastre, henter e pesadia. Agonia ku nos lo tabata e pasa den ku nos ta den awe. No bisa mi ku ta asina, pasobra tin hende bisa, No, ko drecha, ko ta bai basta bon. Kos por drecha i basta bon ku bonerianonan awe ta un grupito, apenas 30% di un di e poblashon i ta luchando pa pa wak kon nan por keda. E ta parti riba e isla ku tabata di nan òf ku supos di di nan. Ke medi e kohe ta un diskushon ku nos lo sigui hiba i awe nos hiba den kuadro di e desaroyonan ku tin ta andando e dianan aki na Boneiru riba tereno polítiko, pasobra tereno polítiko ta lokual ku a hinka mi, hinka nos den kos aki i ora ku ame aserka e polítikonan. Na fe 2010 bini ariba 11 12 tur e politiconan ei a pasa cerca tur e lidernan tin nan cu a bay laga nos tin nan cu ta duro duro sintai a wanta duro na nan ideologia of ego mi no sa con yama e coy pasobra nan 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 no ke laga los duna nos e pueblo y e e e cos un chance un chance pa e coki bay resolve bunita nan ta keda mantene na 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 e ko duro den nan mi sa kiko ta kontra otro kiko ken a hasi kontra nan ken nan mester saka sla kontra dje ken nan mester tuma vengansa o ken nan tin renkor kon nan ta kon nan ku tin nos problema grave na Boneiru pasobra nan ta hendenan krusial den posishonnan krusial hendenan ku tin hopi influensha riba nos liderazgo hoben hopi hoben na momento aki te mende kosnan ku ku nos Tin ku papia obi dje, pasobra si nos no papia obi nan, a sigui saka djente ku otro, anto sigui sink, sigui displase, sigui kaba, anto tanten e plan ku tin riba nos kabes ta sigui drai. E plan ta drai tur dia tek e tek dor, tek, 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 kaba, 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 boneriano displase, displase, displase. Anto e no tin ku nes. Esei nan a demostrá kaba. Esei nos tin ku sigui bin bèk, sigui trese realidat aki dilanti, sigui trese kon aki bèk, pasobra ta úniko manera tin ku nos por enfrentá i sali for e kon aki ta si nos keda purba wak ku nos por papia over di e bèrdat. Ta tempu di sigui buska kenshi polítiko, kenshi di kiko e nan, kon e ta konta mas no. Pasobra Hulanda sinta sinta hari nos tur na Bonaire. Hunga boso kenshinan, anto ora kaba el hasi lokual ke ke tòg. Anto ki bo gana? Un satisfakshon di un dia, dos dia, gosa di derota di un otro, desastre di un otro, kon otro kibra otro, kon e ta basha bònt di otro. Esei ta un ta un ta un goso masha kòrtiku, pasobra e bo futuro, bo nos nietonan, esunnan, si, nos nietonan, esunnan ku ta kari konsekuensha. di locual ta pasando awe aynan, locual caminda pasa e ultimo añanan na Boneiru. Esey ta e tristesa, e desaster cu nos ta bibando na e momento aki. Si, pa abo cosa ok, si, pasobra na zorg abo tin cu keda papia, abo tin ke explica cos ta bon, cos ta drecha, cos a bira bon mañan, si na te haci tal cos, abo esey ta bo trabou awe. Anto esunnan cu a kere bo. Bo tene nan nechi, anto esnan a kaba, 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 kaba. Bon, bon awe e deel tabata, tabata, nos tempo bula rapido, nos a tin un problema, basta problema tecnico, pero nos a sigui, wak nos por a sigui dal bai awe tardi tòg, casi mente programa para, pero laga mi bin bek. Si, e deel tabata awe tardi, nos a repasa un gran parti di e. e e lucha, e caminda cu nos a cana, un caminda basta duro, basta trabahoso pa ta akinan awe, pa ta akinan awe. So awe, awor aki na Nacionnan Uní, nos caso ta den Nacionnan Uní. Bonaire su caso ta na atencion di Nacionnan Uní. Paisnan ta trahando riba dje na momento aki. Esei ta un parti di noticianan. Nos a bin ta cuminsa splikié tiki tiki prome, pero awe nos bis'é mas fuerte. Un ta un idea e ta mas, un ta un pensamento e tabata mas, un ta un locura ke tabata mas. E ta algo ku nos a hasi lo imposible. Pasobra tur hende bisa, ya, bo a hasi kiko, bo a bai unda? Ojalá bo por sa. Awe ta mas ku 624 dia. No esunnan ku nos a prome nos a dediká na Boneiru. Pafó di Boneiru, wak kon nos por penetrá un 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 komo sa un plataforma mundial internashonal kaminda ta Hulanda tabata real and deal. So tur politiko di Boneiru uniko kaminda ku nan ta tin un boka grandi ta na Boneiru i Klein Bonaire. Ani Kòrsou mes. Pasobra si nan tin boka grandi na Kòrsou awe Antillas lo nan a wòrdu destruí. Nos ta tin Antillas hina ku nan tin boka grandi kontra Kòrsou bisa Kòrsou esaki ta mi derecho. Bo kita koke fin bo derecho komo boneriano nos lo tabata huntu te awe. No. Nan laga sera nan boka na Kòrsou den Staten, si den Staten nan a sera nan boka ketu ketu mi manera di bisa si bo sa e Kòrsou nei no ke duna nos nada abo tin para pa bo derecho ta yu hende ta duna bo nada na mundu aki si bo a hasié awe bo por a bisa ku Antia wòrdu destruí pasobra nan ta awor awor kiko Hulanda ken ta por bisa Hulanda nada awe ken. Pió, punta Clive van Putten kiko pasa ku ni ora riska bisa Hulanda, ey, mi tin mi derecho, mi ke mi autonomia bek, pueblo vota, pueblo vota pa mi den elekshon. Hulanda di abo bo kuenta ku voto, ku derecho ku e gobièrnu sak'é pone pafó te awe. Ke men di kon aki ta nos realidat, nos ke papia obi nan na Boneiru, nos lidernan ta keda drai rònt, drai rònt, no no lidernan so, esunnan. Ku huntu ku nan a yuda nan pa tene nan tene nan nechi nechi bunita den prensa, bunita den bista di hende, bista di publico, pa gana un eleccion, pa bula cura, traha otro coalicion, con nan con nan con nan nan cabeza cu nan, pero con nan no tin balor mas den e relacion nos tin cu Hulanda aki. Relacionnan cu Hulanda esta algo di un pueblo enfrentando un nacion colonisador, un nacion cu su su meta no tin nada di haber cu sintimento politico, un nacion cu su nada di haber kico abo como hende ta of laga ta, unico nan ta wak bo posicion, e teritorio, kico nan por saca, no kico nan ta sacando, ki nan plannan pa futuro ta. Ku e isla nada di haber ku niun boneriano. E úniko boneriano nan tin ku haber ta esunnan ku nan sa ku por habi nan boka den media, prinsipalmente den media ka televishon, radio, koran, etsetera, pa tene e hende, e boneriano inkonsiente, humilde, tanten ku nan ta ehersendo nan plan pa e isla. Anto tanten esunai ta ok, e bosnan ta zona kos ta drecha, kos ta kambiando, awo si kambio, mañan si kambio, kiko kiko, e ora ei kos ta fine. Esei asina tin un bos ku a buskando pa pa bin ku otro idea di un direkshonnan ke hende ta disfasé. P'esei mes den historia hopi nan a dispasé, hopi nan a wòrdu será na Kòrsou, un par di nan a muri. Ami ke bisa den futuro nan lo ora investigá e kos aki den futuro nan ta nan lo konsiderá komo kasimente asesinato pasobra e motibu di nan di nan desparishon no ta no ta no tabata nada normal komun. E men di, Esei ta nos realidat i nos relashon ku nos tin ku e e e e e nos a bin awe tari pa papia malu di Hulanda. No, Hulanda mes ta su ta over di realidat di nos situashon nos papiando e koke ta algo hopi hopi serio na un nivel mas haltu ku Harris ta kajente i i i brinda e konai no e koke ta un nivel mas haltu i tur esten ku nos no ke realisa esei nos lo destino ta kaminda ta bai aki un direkshon di desaparisashon di un pueblo, un pueblo mas, un pueblo mas ku ku tabata tin asina un un futuro briante su dilanti, bonerianonan, hendenan trahadó, hendenan ku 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 a demostrá durante historia ku nan por hasi hopi kos. Awor ta un ta un tristesa, ta un bèrgwensa kon un pueblo ku asina dignidat asina haltu a a laga un par di lider, a un par di lider, mi sa kon mester deskribí e secretario, pero laga nos e koi kai, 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 te te kaminda nos ta awoki, te na suela. Pero aparte di esei, nos a disidí un kaminda ora ku niun di e lidernan a bisa mi ku nada mas no por hasi, ta p'esei mi a bisa oki, nada mas no por hasi. Cosa firmá, nos no ta kies cosa aki, esaki nos a verwagt, un e koke nos a firmá, un e koke nos ta ke, pero no por hasi nada mas, a bai disi no apseptá esei, bai ripití un bia mas, p'esei mi a hasié awe, p'esei mi a sigui mek start, p'esei nos a buska e kaminda nos a kanando aki, pasobra nan no tin manera di hasi, un kos, kiko mas por hasi? Anto mi a disi kuminsá hasi, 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 sigui hasi. Sakrifiká, pèrdè, pèrdè kos, pèrdè trabou, pèrdè kara, pèrdè bèrgwensa, pèrdè tur kos. Na final asta mi famia mi ta tin un kaminda ora ku mi a protestá pasobra un referèndum no ta posibel na Boneiru. Mi sa ku hende kòrda ku referèndum no tabata posibel mas pasobra politikamente nos no por a yega na otro mas riba e isla ei. Kuantu bo vishon ta tin? Lidernan grandi na Boneiru esnan grandi pasobra nan tabata dilanti hasi tur sorti kos, kolektá kuantu firma tur sorti kos, pero e kos no ta posibel mas. Anto un manera of otro nos tabata desidido nos a enfrentá henter sistema, nos ta kòrda si ocho luna largu pa enfrentá nos pasado si i wak. Ken tin mas forsa? Nos a gana, nos a logra. Nos a logra humildemente, sin un krenchi di violencia, un krenchi di agresividad, pacificamente pone a sinti cu nos ta hende, nos ta mester conta y nos tin derecho. Ta politico cu e grupito ey ta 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 Boneiru. Boneiru ta nos tambe. ku tin derecho. No sinta den gobièrnu bisa ken tuma gobièrnu, ken gana, ken pèrdè, esei ta demokrasia. No, asina ta pueblo su derechonan bo tin defendé todo ora a todo kosta. Esei ta demokrasia. Si no bo no tin balor di ta den niun gobièrnu. Niun politico nin cu nan vota pa bo, bo mester bisa hala tras paso si bo ke entrega derecho di un pueblo bo tin bisa no mi a baha paso e koki ta locual cu mi mester haci pero no e politiconan na Boneiru a prefera di keda un anechi ay no ta falti ken falti esaya nunca ta falti ñuinan pero al final nos a perde tur cos. Ku nos ta tin, i nos a perdiendo, sigui perdiendo tur kos ku nos tin, pasobra esei ta nan trabou, tira falta riba otro. I no esei so, hinka nos huntu ku nan den problema grandi, grandi kada bia. Awel, esei ta e kaminda ku nos a bringa pa nos por a logra e e e referendum ei, ta ta forsa riba forsa, forsa, forsa personal di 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 Determinashon, ku kurashi, ku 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 no ke entregá, no ke give up. P'esei riba nos ku nos a logra e e e referendum e tempu ei. Sa ke nan no ke kòrda òf ke yuda kòrda, pero esei no tabata nada, pasobra ora nos a logra esei. Ora ku esei lugá, esei lo a duna nos un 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 break, un espasio, rèspèt, si rèspèt, lugá a duna nos rèspèt ku ku e pueblo ta konta, su bos ta konta, pasobra ta sa na dje, nos tin pueblo na pecho, nos tin pueblo na kua, nos ke hasi kiko pa pueblo. No, kiko a pasa? Ora ku e mesun hendenan ku awe, p'esei a bira ku awe, pasobra e siman aki ta tin formashon di un gobièrnu. Anto e gobièrnu a pone mi reflehá awe tardi sneki. E gobièrnu a konsistí di tres di e figuranan pará dilanti tabata e sunan prinsipal na e e e momentu di ora ku pueblo a gana klir klir. Masha poko resultadonan ties ta tin un klaridat asina grandi manera ta tin na Boneiru na 2015 na e referendum di no. Boneiru a bisa no! No te koki nos a wòrdu bisa, no te koki a wòrdu spliká, no te koki nos ta kere, te koki. Pero no, a kere ainan lugá di di respetá e pueblo su derechonan, lugá di respetá lei internashonal, respetá demokrasia ku nan mes a pone nan na poder òf kita nan for e poder, lugá di respetá tur kos ku tin aber ku sivilisashon, humanidat. E grupo aki, si, mi a ripití e tardi pasobra mi tin ku rekordá nan ku pa nan keda bij, pasobra nan kier nan ke pa niun hende sa e koki. So hopi di nan, bo sa, bo ke sa, hopi hendenan huntu ku nan riba lista no sa kiko e lidernan ke hasi. Anto un par di aña pasá so, no ta koe binti aña pasá, trinta aña pasá òf shen aña pasá, apenas ni dies aña pasá. Menos ku dies aña pasá, 2005, diesinko, diesseis, diesshete, ta sinku aña pasá, apenas sinku aña pasá, ke mester bo sa kon kon brua nos sistema di komunikashon ta ku kosnan ku dia tin un notisia nobo, si, asina importante ku e kos, e problema ku nos ta den nunka lo wòrdu tresé i deal kuné i. E fix, pero mañan tin un noticia asina grandi cu locual cu a pasa semana pasa tur hende a lubida, anto anto nan ta cor nan sa mes ta dicon nos den problema pasobra semana pasa tin un problema cu wordo soluciona. Entonces mi a papiando cu dje ke mende nos sistema di comunicacion y deal cu problemanan na Boneiru no ta yuda nos pa nos a a busca mooi dal stap pa soluciona nan. Pasobra mi a explicando awe tardi cu e locual cu pueblo di Boneiru a pasa den ora cu referendum no ta posibel nos a sacrifica, lucha hunto cu pueblo, pueblo a comprende, pueblo a uni, si tur hende a uni na Boneiru, hendenan di Partido Democrat, hendenan di MPB, UPB, tur a uni. Bisa Boneiru nos ta awo, nos ta bisa no, pasobra e koki ta nos derecho. No, kiko a pasa? E politikonan ku awe a forma gobièrnu, esei a awe koki nan, a kritiká nan, pa rekordá nan, pa refreská nan memoria, ta dikon awe nos nos ta un problema grave, ta nos falta so, pero ta nan esun último ku por a tabata un diferensha i no tabata diferensha pa e pueblo, tabata klir klir. Pero diferencia pa hinca nos den e e e hinca nos mas diep den e e e abismo of e e camino di a bisa di no return cu nos ta den pasobra democraticamente no tin salida bek via di e asunto cu nan hinca nos aden. Esei mi a splica nan wetadi pa refresca cu e momento ei, momento crucial ei, Hulanda a haña den pèrtá. Hulanda ku su plan asina bon hinká den otro, pasobra e plan e tur adelantá ku ora ku e kos sosodiendo bo sa mes. Pasobra ora tene lidernan papia, ora tene nan papia kosnan ei, kon tur ta pa nan Hulanda e den verleden tijd, no den tempu pasá pasobra nan ta mas adelantá kaba. Nan ta bezig ku lokual ku a pasá na Boneiru mooi mes pasobra nan esei. Ta nan plan na den okashon awoki, ta lokual ku nan a palabrá a bes a kanando awor, ta trahando awor riba aki sinku òf dies aña kaba dilanti di lokual ku awe nos a bes kuné na Boneiru. Asina nan a funshoná. Ta p'esei nan tin nan bon pará na mundu. Nan a bon pará pasobra nan tin oro, nan tin mina òf nan tin rikesanan ku nan a nan a a gana como bisa di buena buena fue of di di bon manera no nan tin ke sa nan e pasobra nan a sa di kue pueblonan kabe bou of miho bisa horta nan nan kon nan si nan mes sa plania ku asina bo adelanta ku bo bo sa mes ku antes su nan ku sa bo sa bo den kaminda bo ta un problema pa nan esei historia a demostra. Pero anyway, ta bin bek riba e asunto di di e e e e di nos situacion di n'e momento den historia ei caminda cu nos lidernan n'e momento ei tabata tin un chance pa por a tuma tuma forsa bek. So Hulanda anke cu la purba financia si gana. Sí, la financia pasobra hende kier pa no sali nunca en su bida, en spera na sali no tampoco pasobra tur hende ta tin miedo di sali dilanti, ta nos a tuma e curashi corre un campaña riba nos mes como un grupito cu no tin un manera ni pariba ni pabao, cu hopi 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 inteligencia, hopi hopi iniciativanan, bo bisa creativo a logra cu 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 gana un nashon di mas rico na mundo nos a gané como boneriano. Pueblo a gana e eleccion e referendum. Pueblo, ta partido politiconan, pueblo. So partido politiconan tabata morto spantá pasobra nan sa cu cu Hulanda no ta kier referendum na primer lugar pasobra nan no por organise como cu facil pasobra Hulanda lo a straf nan pone nan den nos anto pueblo a gana. Anteori a bin a bisa e traicion di siglo ora cu e e e hende cu a forma gobierno e siman aki, señora Coffie, Daisy Coffie, menciona su nomber pasobra historicamente e ta envolvi den coki ful ful, se, como lider di como ta fraccion di MPB. Ta hopi tempo pasa, un par di dia pasa, MCB hunto cu e mesun señor Cyril Velti cu tambe tabata miembro di Conseho Insular, esei a nifica nan tin un poder. E poder ei nan a maluce na e momento ei. Pasobra ora cu Hulanda mester a caba, a caba seya henter e idea, E aventura di 2010 ei ku tabata algu tijdelijk, bo ta pa sinku aña kuminsá resa evaluá, se, bo ta kòrda? Evaluatie, vijf jaar, si, bo ta kòrda? E ora ei e kos tabata tijdelijk, pero e referendum a supos mester a traha. Mester a wanta e koe duna nos un espasio pa pa hasi kualke otro maniobra pa wak kon nos por a sali, wak kon nos por a por a kuminsá huntu ku Sint Eustatius. Kòrda menshoná Sint Eustatius. Sint Eustatius tabata dilanti. Sint Eustatius un pueblo hopi mas chikitu ku Boneiru. Bo sa kon chikitu Sint Eustatius ta? Skucha bon. Mi kasa na Rincon tin mas o menos 3000 hende a biba, tòg? No tuma mi na malu. Nos sa ku ki dia nan a bende un plantasje ku yama Bolivia. Tòg? Sint Eustatius ta Bolivia a mas grandi ku Sint Eustatius i tin mes tantu hende ku na Rincon na Sint Eustatius. E pue e e isla ei a para stret kontra Hulanda bisa Hulanda ami ta dig ta hendenan digno un ta bin un hulandes bin disidí den mi lugá. Pasobra ami ta mesun hende ku tur hulandes. Kende sa se para p'e. Boneiru tur lider tabata kore skonde bira dra tur sorti saka tur sorti splikashon pa no bisa Hulanda e kohe. Kende sa sa bis'é i para p'e i vota den referendum, vota den elekshon pa esei. Lugá ku. ku Boneiru su liderazgo a join Sint Eustatius e momento pa nos por a tin un forsa kontra Hulanda, nan a kore skonde laga Sint Eustatius riba su mes. Hulanda a abusá, abusá, abusá di poder, abusá. Nada di haber ku demokrasia, nada di haber ku lei. Esun ku kere ku Hulanda, esunnan ku ke kere Hulanda, no skucha bon awetá, esunnan ku kere Hulanda bisa si nan a hòrta. Bo kere un kriminal ku tin kuatershen aña abusando, eksplotando, gañando? Anto bo kere hendenan simpel bai wak nan, nan tin nèt nèt nada. Nan tin tereno, nan tin kas, nan tin nada. Ta simplemente hendenan ku kurason kompleto puro puro pa pueblo, pasobra esei nan nan ke. Nan ka bin di simplesa, no. Pa splika si ku nan sigui ku abo kere esun ai, pero bo ta bo ta bai buska drechi wak di un hende nan ke bin ke nan ta. Kontrali manera e grupitonan na Boneiru ku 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 e konan a bai segun Hulanda a sinti ke mester bai. E nan aki ta tin nan mes vishon ku nan ke abo ainan nos a laga nan na kaya na Boneiru, esta nos, nos lidernan a laga nan na kaya i e ora ei Hulanda a haya masha fásil. Sint Eustatius di, No, nos no ke wòrdu ankrá. Boneiru, e grupo ei, Leit, si, Leit no, ken ken? Si, Cyril ku Daisy, ku Elvis, ku kua mas? Anto ku ken mas? Ku Clark. Clark ta un politiko masha, masha, komo bisa? Masha masha como talentoso mes pero aina su talento a fayé pasobra el a bay contra di un pueblo su bos, su pueblo su futuro, su derechonan caminda el a lomay su partido si. E ku ta den gobièrnu kaba den momento tumba e gobièrnu, skucha bon, mi ta riba e komentari pa e kòrda so lokual a bisa ki e bo tuma mi na mal, yo no bo tuma mi na mal, esaki ta ta e facts, kiko kiko facts a yuda? Facts a yuda tene nos lanta pa pa ku nan aki no bolbe ripití fásil, pero den kaso di lokual ku nan a hasi e no por ripití mas tampoko pasobra e kos ku nan a hasi no por kambia mas tampoko. Nan a disidí di join huntu e ora ei, MPB, Daisy, Cyril, Clark, sí, ta menciona nomber pa e nan sa, Duna Hulanda ok, green light, dal bai, ankra Boneiru den konstitushon hulandes. Esei duna Hulanda tur poder legal ku tabata pendiente Fue 2004, 2000 kiko nan a kuminsá firma akuerdo esaki, akuerdo de saya, hoofdlijnen akkoord, final, tur kos ku nan a firma 2017 ora ku e kos tijdelijk mester a wòrdu ankrá den konstitushon hulandes e gainan aki dun'é Hulanda e green light ok. Esei ta djis pa rekordá nan wetá di éksito ku nan periodo nobo, pero kòrda bon ku lokual ku bo a hasi no por drai e kos di bèk hamas. Dikon no por drai e kos di bèk hamas? Ku ta bon dikon no por drai bèk lokual ku nan a hasi hamas? Hulanda a usa nan nan okey, nan green light, nan nan ku nan a duna nan pa ankra Boneiru, si, anto Sint Eustatius tambe, Sint Eustatius tabata para riba no, si nan a laat join Sint Eustatius den no, Sint Eustatius no kere hasié, pasobra Sint Eustatius si ta hendenan digno, si, no manera nos na Boneiru e grupitonan ei, si nan a join e awe nos ta nos ta den diskushon ainda ku posibilidatnan por a bin el kon lo bai otro direkshon, no. Nan a pasa riba nan, dus Sint Eustatius a resistí, a kita, likidá Sint Eustatius, niun boneriano, niun lider boneriano, antiyano no por a sali defendé Sint Eustatius ku nèt nèt nada, te ku awe. Te mende asina e situashon ta ke ora nos a papia. Papia kos clear, papia kla, anto kaba e diskushon. Anto si bo ke bira rond, sigui bira rond, abo ku bo den un bos pensamentu, si koki ta un kos hopi serio a pasa, ta p'esei nos tin bis'é. So, nos ke ta bon ku otro, nos ta bon ku otro, e konan no ta nada personal, koki ta e e realidat ku nos a bibando awe konsekuensha, konsekuensha di desishonnan ai. E decisionnan di ami ta di cu nan a bini pasobra tin nada di haber cu cu tin haber cu bon, cu humanidad, cu democracia, cu cu pueblo na pecho, cu tur e palabranan cu nan a usa dia den dia afo nan, nada di haber cune, ta simplemente un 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 cos inexplicabel a sosode, anto nos repitié, anto cos cu nan a haci laga Hulanda ancra nos, a duna Hulanda e poder pa ancra nos, si, pasobra nan a bisa Hulanda usted contra nos, abo so politiconan mes a duna ok, si nan a bisa, a pesar no por papia cu Hulanda mas, nos no mester bay comunidad internacional, Hulanda ta bueno nan mes a dunamo ok, ta nas parao e tardi trobe saca djente, nos te haci kico, nos te haci kico. E konan ku boso te hasi ta konsekuensha di boso akshon. Boso ke hasi wala nan tin ku nes, en tin ku nes mes. Boso a bira rònt, bira rònt, ke ta bon esaki, ke ta bon esaya, pero nan no tin ku nes. Awèl, e kos ku nan hasi no tin, no tin, no por draai bèk. Dikon? Pasobra ta un desishon, un akto den Parlamento di Hulanda. Parlamento Hulanda tin no tin nuebe miembro cu cu un por bula cura y cambia gobierno, no, tin 150 miembro tin den Parlamento Hulanda. Anto pa cambia e decision mester di 101 miembro di Parlamento Hulandes, ke mende dos tercera parti mas uno, ke mende 101 Hulandes Parlamento. Bo mester a bisa, Bo sa e kos ku nos a hasi na 2017, ora ku e politikonan di Boneiru a duna nos oke pa hasi, nos kambi'é bèk? Nan por kambi'é bèk, pasobra mester dos diferente elekshon, no un elekshon, dos diferente gobièrnu mester na poder pa kambi'é. Ken ta kos ku nos na Boneiru no por hasi nunka mas nos bida algu na nere. Esei a ripití, esei mester a bai pafó di Boneiru, esei nos ta pafó di Boneiru, esei nos ta kana e kaminda internashonal pa pa huntu ku e referèndum ku nan no respetá a entreg'é den mai Hulanda, pru'é, prua tuko huntu ku entregá Hulanda nos derechonan bisa ankr'é nos a lucha aña den aña afó, aña den aña afó nos a luchando wak kon nos por aserká, nos a aserká. Hopi seca. Yo e no ta sa kico mester haci, nos a bisa nos tin bay Nacionnan Uní, nan a yama nos un sorti cos, yama nos un sorti asunto, nos a cana, nos a cana, nos a cana, nos a forsa nan e tempo y tambe pa pa e pone coy riba agenda, nos, pasobra e coy ta un historia largo pero nan a pone, nan di ay no e coke no hacié pasobra nos sa ya, esaki ningun problema, referendum si no lo dura nunca, si nan hacié pasobra nan si ya e coke ya, e coke bon si pero no sa. Como esei hacié? Rene, nos a cana, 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 bringa, bringa, bringa. Aña den, aña afó, nos a esei a logra, nos a paga un, um, un consehero internacional pa yuda nos cana. Nos a cana, sacrifica pa hacié. Nos mester a tin un, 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 un investigacion internacional pa nos caso tin un validez internacional. Tampoco niun hende por a yuda nos. Ta nos mes mester a hacié. Nos mes a cana, ta nos mes a cana aña largo pidi, pidi pa nos a logra e e e e e investigacion wordo haci. Ta un asunto cu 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 un organisacion no por hacié asina asina pasobra ta cu gobierno supos e haci. Pero gobierno no por hacié pasobra Hulanda ta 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 tin tur tur gobiernonan nos isla bao y nan nan. Pais e no isla grandi nan mes ultimo añanan aki nos ta den conversacion cu nan, nan no ke hacié pasobra mucho caro, nos mester hacié pa nos tin un voz, pa nos tin un forsa, awor nos a haci tur e cosnan ayi, nos a cana tur e camindanan ayi, nos a nos no a entrega, nos tin awor ki mas cu cinco shen dia bes a sacrificando, y ta puntra nos con boso a haci. koi? Unda boso saka tur e kurashi, e medionan pa hasi koi? No! Cual abuso ta? Pero si, koi ta ken mester hacié? Ta gobierno mester hacié. Gobierno ainka no den problema aki. E gobierno mester contento, contento cu tin da manera tin un par di hende, nan yama nan loco, hendenan cu curashi cu no tin mas. Ta stiti pena nan a disdi haci koki lugar di mustra respet y coopera cu nos, nan a bin haci con problema. Mira con nan a. Na keda buska, buska, buska por lucha kontra nos. Oen tur e e e ke yama tur e politikonan ei kontra nos me akorda den ultimo debate. Kòrda debate di prome elekshon kon Willem a a a a a a a pone dilanti tur un trama tur a kai aden si so si James kiko kiko na koi ta no mi tin hasié kiko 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 hasi kiko bo sa kono hasi ki un ta skibi un kaminda un tin un kaminda. Ta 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 mester casi loco mester ta pa por basa un cos asina aki pasobra no tey bo por hacié pasobra ta skibi un camino niun hende por yuda bo hacié pasobra no mester keda asina tanto tempo bay aki bira aki wanta aki spera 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 te ora cu cu por a logra yega te kinan anto ta cla completo pero e ta akinan e nan awor kinan yega nacionnan uni cune aki ta aki e ta aki awe awor. Esei mi ta kere kompartí e tardi ku e kos ku nos a bin ta hasi aki ta pasobra no tabata posibel, no tabatin solushon mas pa Boneiru. Ke mende nos ke pidi, alertá i tambe pidi polítikonan, esunnan ku ta di buena fe, esunnan ku ta di mala fe, esunnan ku ke mira nos di un manera òf otro, lokual nos hasi aki no hasié pa nos mes nunka. Nos ta pasobra nos ta komprendé e algu si e kas no ta posibel si bo tin kualke afiliashon òf ku kualke ke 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 kaminda por mara bo, gara bo. E no ta posibel nunka. Nos a logra pasa dor e konai, logra desmaskará Hulanda internashonal. Hulanda den momento ku na mundu e buska ku derecho su kara bèk pasobra nos a eksponé ke tin ku wak kon i nos tin chèns awor aki. E mende duna nos e chèns di kaba hasi kos aki. No bin bruwe i pre manera boso a kibra referèndum, manera boso a ankra nos, no hasié. Pasobra e kos ke bai, no sa unda lo yega, pero esei ta e mensahe pa nos yuda otro. Boso traha di boso trabou, nos ta bin traha nos trabou pa wak kon nos por yuda Boneiru. Pasobra nada otro den nos bista no lo por a yuda. Esei nos a skohe esaki siegamente i siguié, anke tur hende keda konsehá esaki, konsehá esaya, hasi esaki, nos bisa no, no, mi no ta skucha mas, e koki nos ta hasi. Awor nos a lo grande, awor ke bin buska, so Hulanda sa, Hulanda sa, Hulanda a hañ'é, la haña e e la sintié, por mai bia la sintié internashonalmente. Den historia antes kasi nunka, Betico a pusha nan un tiki. Van a duna Betico su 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 kiamo datos apartes, pero por de res no la nan un push internacional. Awor ki tin ñe paso ta nan ta unico caminda cu e nan por yuda nos pa pa para e koki bek. Ke mendi esey ta e e e mensahe cu mi tin tardi cu nos tin cu sigui duna e espacio cu nos a gana gari. No brua e koki, no buska un destruí manera destruí e e e e e e e e referendum di 2015 manera a a ankra nos den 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 kos sin sin no por sali mas duna nos e pueblo espacio ei please esei ta e e e e roga nos ke roga e e liderato awetari esunnan di manera ku e koi Mi sa ku boso, ya, boso a bisa ku e rekogi no nada personal den dje, simplemente un un bisa nos ta tin pa wak kon nos por duna Boneiru. Anto e ta logrando, e ta seka seka, ke meni no buska mooi bruhe, pasobra di bo manda nos bek trek den tempu, anto esei no ta yuda nos ku nada. Bon, mi kere nos a yega tempu. I mi spera ku den tempunan ku bini aki ku por sigui reflehá, pero tene kuenta ku lokual mi a bisa tardi, tur ta basá riba hechos, hechos, hechos. Bon, danki pa sigui nos. Spera otro siman nos tin un programa mas mas visibel. Nos a lucha wet tari, pero tog nos a logra hasi e programa na un manera bisa alternativo. Luciano, danki pa e pasenshi. Oyentenan tambe danki pa a skucha nos i nos ta e bek otro siman ku un programa similar. Pasa un felis atardi. Chao, chao. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe. Kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.